Halo guys, kembali lagi dengan Aksa di sini. Kita ditemani sama si Azam lagi. Di sini kita bakal bikin dunia baru, hardcore dan baby mode. Jangan lupa like dan subscribe dan share ke teman-teman kalian ya. Gua mau ingetin yang kalian yang main Minecraft, kalian nggak usah mikirin Herobrine. Herobrine itu nggak ada, oke? Oke, Herobrine itu tidak ada. Ini gua hard kan? Iya. Kok bisa ya? Oke, langsung aja. Oke guys, kita mulai aja videonya. Di sini gua bakal ngeteh ya guys. Nah. Alhamdulillah. Siapa cita-citanya di sini yang mau jadi YouTuber? Komen ya. Nah, adik udah masuk ya. Tinggal tunggu ini jauh-jauh. Oke, ngomong-ngomong ini Bedrock Edition ya. Kalian yang mau download ada di link deskripsi. Oke. Tinggal tunggu. Oke ya, ini udah ada ya. Ini apa latihannya? Oke, tinggal tunggu ya. Di sini gua harus cari diamond. Dan tidak boleh meni huruf A. Oke, jadi kita bikin mencari di Omon. Woi, Miss. Aduh. Bentar teman-teman, bentar ya. Gua bakal ke setting. Gua bakal buat ini peaceful. Oke, udah. Seperti biasa, cari kayu. Oke. Pukulin terus. Ada bibi di sini. Seperti biasa, buat
Meje medok pipi di meneka kamu izem di kamu di mana Aku di belakangmu. si biji biasa membuat jelus. Izem Kue lagi golek keju. saya nyanyi Miss gue nemu gue. Miss di kenu di mini gue di sini. Oke, segini dulu ya guys, karena tadi ada bunyi-bunyi aneh, gua takut. Ya udah ya, sampai jumpa di episode selanjutnya. Dadah.